Mae e'n gradd meistr reolaeth mewn Peirianneg yn llunio'r arweinwyr y dyfodol. Mae galw am beirianwyr sydd nid yn unig yn fedrus mewn Peirianneg, ond sydd hefyd y sgiliau reoli ac arwain ym mhob ran o'r byd. Mae'r rhaglen hon yn mynd ati i bontio'r bwlch a chreu math newydd o beiriannydd a fydd o ddylanwad yn y gweithle. Bydd yr arweinydd newydd hyn yn helpu i ysgogi newid hinsawdd ledled y byd. Gallai hyn yn olygu reoli prosiectau sy'n helpu cymunedau trwy ddefnyddio peirianneg, neu wella prosesau gan ddefnyddio technoleg ddiweddaraf. Mae'r Ysgol Peirianneg ac Ysgol Busnes Caerdydd wedi sefydlu partneriaeth i gyflwyno'r MSc hwn, gan gyfuno'r gorau o'r ddau fyd. Bydd y cyfuniad hwn yn rhoi profiad dysgu cyflawn i fyfyrwyr. Gewch chi hefyd elwa o cyfleusterau ymchwil ragorol yn yr Ysgol Peirianneg a bydd gwerth gyhoeddus o ysgol busnes yn sicrhau eich bod yn gweld effaith cymdeithasol ac amgylcheddol ar penderfyniadau ac ogystal ar effeithiau economaidd. Byddwch chi hefyd yn gweithio cyn sefydliau blaenllaw ar lefel ryngwladol yn y diwydiant i ddatblygu sgiliau blaengar ac ennill profiad yn y byd go iawn. Un o'r prif resymau y byddwn yn amgymell yr MSc hwn yw cyfleoedd gyrfa gyffrous sy'n deillio o astudio radd. Gallwch chi weithio yn gwaith ymchwil peirianneg neu mewn rolau maes diwydiannol, masnachol neu llywodraethol, yn ogystal â gweithio gyda sefydliadau cyhoeddus a phreifat. Byddwch chi hefyd yn cael astudio yng Nghaerdydd, prifddinas Cymru. Rwy'n hoff iawn o Gaerdydd ac rwy'n gwybod bod ei myfyrwyr wrth eu boddau yn y ddinas hefyd. Mae pobl yn gyfeillgar a mae llawer gymorth a gweithgareddau acylsyrol ar gael. A byddwch chi hyd yn oed yn cael profi diwylliant Cymru. Os ydych chi'n barod i fistroli sgiliau arweinyddol sydd eu hangen i draws newid diwydiannau a chymdeithasau drwy reolaidd mewn peirianneg, byddai'n gyffrous i chi cael chi yma ac ymuno â ni yn Caerdydd. Pob lwc.